Тимофеева, заведующий пулса ӗҫлетӗп Чӑваш историпе культура ҫуртӗнче, центрӗнче. Пирӗн центрта центр ҫыхланса тӑрать халӑх ҫурчӗ ҫумӗнче. Пирӗн пек центрсем чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑхсем те пур, нимӗҫсем пур, латышсем пур. Пурте вӗсем вунултӑ центр. Кашни, кашни хӑйсен йӑла-йӗркисене сыхласа сыхлама тӑрӑшаҫҫӗ, юррисене, халӑх юррисене сыхлама тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑн центр ҫумӗнче фольклор халӑх ансамблӗ пур Шерле. Вӗсемпе пӗр ҫемье Пушкӑртри, ытти регионсенчи юрӑсене пуҫтаратпӑр, концертсенче хамӑр ҫав юрӑсене вара юрлама тӑрӑшатпӑр. И халӑх тумӗсене тӑхӑнма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн нумай сӑмах калаҫҫӗ вӑл, акӑ ҫӑпата тӑхӑнмаҫҫӗ теҫҫӗ чӑвашсем теҫҫӗ. Ҫӑпата тӑхӑнмаҫҫӗ тесе калакансем нумай. Ҫӑпатана ушкӑнӗ тӑхӑннӑ. Пуянсем, конечно, тӑхӑннӑ сам, ботинкасем тӑхӑннӑ, вӗсем тӑхӑннӑ пуянсем, ну ҫук ҫыннисем пӳрӗпӗр ушкӑн халӑхӑн ҫӑпата тӑхӑннӑ. И ҫавӑнпа та халӗ хамӑрӑн чӑваш ҫавӑн пек акӑ ӗлӗкхи тумсемпе пӗрле эпир халӗ тӑрӑшатпӑр ҫӑпата тӑхӑнма урӑхла. Вӑрҫсан вӑрҫаҫҫӗ те, ну, нумай сӑмах калаҫҫӗ вӑл ҫӑпатасем ҫинчен, конечно, ытти халӑхсем те. Эпир тӑхӑнман, эпир тӑхӑнман теҫҫӗ. Но эпӗ калап ушкӑнӗ тӑхӑннӑ теп. Вот. Ну, мӗн тӑватпӑр тата? Тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Пирӗн вӑл историпе культура центрӗ хулара мар, ялта, хамӑр Аксук Чишмере вырнаҫса тӑнӑ. Пӗтӗм ӗҫсене вара пӗтӗм ӗҫе ытти халӑхсемпе пӗрле тума тӑрӑшатпӑр. Эпӗ Степанов Иван Сафронович, Мӑнкасак ялӗнчен. Халь ӗнтӗ эпир кунта пуҫтарӑнтӑмӑр чӑваш тумӗн уявне. Питӗ хавас. Тӗрлӗ енчен килчӗ Шупашкартан та кунта килчӗҫ. Пушкӑрт Республикин тӗрлӗ хуласенчен, районсенчен пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта куравсем питӗ вӑйлӑ йӗркеленчӗҫ. Куна йӗркелекенӗ Кунта Хурамал чӑвашӗ Юрий Харитонович Леонтьев йӗркеленӗ, унӑн та коллективӗнчен. Ҫавӑнпа та кунтан Оренбургран та килеҫҫӗ, Пензӑран та ҫынсем, чӑвашсем нумай пуҫтарӑннӑ. Ҫакӑн пек уяв, чӑваш тумӗн уявӗ сӗм авалтан Пуҫласа паянхи кунччен курав питӗ кирлӗ. Чӑваш халӑхне мӗншӗн тесессӗн хӑй тӗллӗн ӗҫлекен ҫынсем хушпусем, тухьясем тӑваҫҫӗ, чӑваш костюмне тӑваҫҫӗ. Анчах вӗсем хӑш-пӗр чухне наука тӗлӗшӗнчен тӗрӗс мар тӑваҫҫӗ. Вӗсем ӗнтӗ мӗнле калас, чӑваш костюмӗн хӑйӗн мӗнӗ пур меслечӗ тумашкӑн. Унӑн размерӗсем те пур. Хӑш-пӗр чухне тухса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа акса паянхи уяв вӑл кӑтартса парать. Питӗ усӑллӑ ҫынсем кураҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, тухьяна мӗнле тӗрӗс тумаллине. Нумай видео ӳкерсе илеҫҫӗ, фото ӳкереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та килне илсе кайсассӑн ҫавна пӑхса тӗрӗс тума пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек аталанать чӑваш тумӗ. Чӑваш тумӗ мӗнле калас, ытти нацисемпе танлаштарнӑ вӑхӑтра эпӗ ҫавна каласшӑн. Чи, чи, чи чӑваш тумӗ килӗшӳллӗ, гармониллӗ тумтир. Пуҫтариччен пуҫласа ура тупанне ҫитиччен пӗр-пӗринпе килӗшӳллӗн ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Кашни пайӗсем, тумтир кашни пайӗсем. Ун пек тумтирсем тӗрлӗ халӑх хушшинче питӗ сахал тӗл пулан. Калӑпӑр, грузинсен ҫавӑн пек тата камсен тумӗ ҫавӑн пек, молдавансен тумӗ ҫавӑн пек, белоруссен, латышсен тумӗ. Урӑх эпӗ калама та пултараймастӑп ытти халӑхсене. Ну, чӑвашсенчен чи вӑйлӑ тумтир ҫук та пуль тесе шутлатӑп. Тата Шупашкарта тахҫанах паллашнӑччӗ эпӗ. Паха тӗрӗ фабрикинче пулсан, вот, ҫавӑнта куртӑм. Чӑваш тумне, чӑваш тӗрри вӑл, кӗпе ҫинчи чӑваш тӗрри чӑвашӑн чунне уҫса парать, малалла утмашкӑн, пурӑнмашкӑн хистет, хавхалантарать, пулӑшать пире. Вот. Тата мӗн каламалла? Каларӑм ӗнтӗ, ҫавӑн пек час-час йӗркелес пулать чӑваш тумтирӗн уявне. Так, мӗн пирки калас? Хаҫат? Малтан хупа паллаштар. Урал сасси хаҫатӑн тӗп редакторӗ Михайлов Юрий Николаевич. Хаҫат пирӗн Пушкӑрт ҫӗрӗ ҫинче чӑвашла 1980 ҫултанпа тухать. Кӗҫех чӗрӗк ӗмӗр юбилейне паллӑ тумашкӑн хатӗрленетпӗр. Ну, хаҫатӑн тӗп тӗллевӗсем пирки чарӑнса тӑрас пулсассӑн, ку паллах вӑл хамӑрӑн тӑван чӗлхене, культурӑна, йӑла-йӗркене аталантарас, упраса хӑварас енӗпелен ытларах ӗҫлетпӗр. Тӗрлӗ ку енӗпелен тӗрлӗ уявсем паллах хамӑрта йӗркелетпӗр редакци ятӗнчен. Ну, унсӑр пуҫне обществӑлла пӗрлӗхсем, тӗрлӗ фондсем ҫавӑн евӗр уявсем йӗркелеҫҫӗ. Сӑмахран, паянхи уяв вот Василий Васильевич Николаев академик ячӗпелен ҫыхӑннӑ, чӑваш костюмӗсемпелен, ҫамрӑк ӑрушӑн ку та кирлӗ япала. Мӗншӗн тесессӗн нумай чухне шкул программипе ҫеҫ эпир пирӗн несӗлсем аслӑ ӑру мӗнлерех костюмсем тӑхӑннӑ, хамӑрӑн чӑваш костюмӗ пирки сӑмах пырать. Паянхи кун мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртнӗ. Ку енчен пӑхсассӑн паянхи уяв вӑл чӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫав ӑруран ӑрӑва ҫыхӑнтаракан кӗпер евӗр пулать тесе каласшӑн. Сакашӑн паллаштар хӑвӑрпа, ӑҫтан эсир, ятӑр шывӑр пӗтӗмпех. Мана Ефремова Светлана Ивановна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Чӑваш Хурамалӑн клубӗнче ведущий культорганизатор пулса ӗҫлетӗп. Паян пирӗн патра пысӑк уяв, чӑваш костюмӗн уявӗ иртет. Кунта питӗ нумай халӑх паян пуҫтарӑннӑ. Ӑҫтан кӑна килмен Шупашкартан та пур, Оренбургран та пур. Пӗтӗм Российӑпа пуҫтарнӑ тесе каласа пулать. Ку уява паян Юрий Харитонович Леонтьев организовать тунипелен иртет пирӗн. Питӗ пысӑк спасибо калас килет Василий Васильевичӑн хӗрӗсене. Вӗсем исе пырса, вӗсем спонсировать туса пыман, пыман пулсассӑн ку пек пысӑк уяв пулмалла марччӗ вӑл. Хамӑртан чӑваш керменӗн коллективӗнчен питӗ пысӑк спасибо калатпӑр. Вот Василий Васильевичӑн хӗрӗсене, вӗсем пире валли ку уява питӗ илемлӗ костюмсем ҫӗлетсе пачӗ. 71 пинлӗх вӑл пулчӗ пире. Вӑл пирӗн асӑнмалӑх ӗмӗр-ӗмӗре тӑрса юлӗ ҫав костюмсем. Эпир нихҫан та манмӑпӑр. Спасибо, тавтапуҫ сире. Ҫавӑн пек лайӑх кӑна паян уява ирттермелле пултӑр пурне те. Кирлӗччӗ ун чухне Пушкӑртстана хирӗҫ пӗрле тӑтӑмӑр. Рахимова хирӗҫ. Пушкӑртстана мар, Рахимова. хушшипе, 70 ҫухрӑм ҫеҫен хир хушшипе, 60 ҫухрӑм сӗм вӑрман варрипе, урлӑ-пирлӗ ҫулсемпе килтӗр пуль. Эсир килнӗ, килнӗ анатран, туран, ҫитнӗ, ҫитнӗ ҫывӑхран та аякран. Юрӑ-кӗвӗ пирӗн пӗрлӗх, пирӗн ӑрӑскал. Йышӑнсем ӑна халь чаплӑ Хурамал. Добрый день, дорогие друзья! Аван-и, хаклӑ юлташсем! Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр сире Аургаз ҫӗрӗ ҫинче. Чӑваш Хурамал ялӗнче. Хисеплӗ хӑнасем, паян пирӗн пысӑк уяв. Чӑваш тумӗн уявӗ. Паянхи уява кунта тӗрлӗ енрен килнӗ чӑвашсем ҫак пысӑк уяв чӑн-чӑн чӑвашсене пухнӑ. Нумай-нумай хаклӑ хӑнасем килнӗ пире хисеп туса. Халӗ вара сӑмах паратпӑр Аургазӑ районӗн пуҫлӑхӗн ҫумне Зинаида Аркадьевна Кобзалилована. Ырӑ кун хаклӑ туссем, тӑвансем, хисеплӗ хӑнасем! Аякри инҫе ҫула ҫывӑх туса килнӗ пурсӑра та саламлатпӑр ҫак уяв ячӗпеле. Аургаз тӑрӑхӗнче кӑна мар паян ушкӑн Пушкӑртстан чӑвашӗсемшӗн пысӑк уяв. Мӗншӗн тесен 74 ҫул каярах пирӗн Хурамал, илемлӗ Хурамал ҫӗрне пирӗн чаплӑ ентешӗмӗр Василий Васильевич Николаев ҫут тӗнчене курнӑ, ҫуралнӑ. Ҫакӑнта пӗрмеш утӑмӗсем пулнӑ. Ӗнтӗ пире паян ҫак пысӑк уяв пуҫтарчӗ. Пурсӑра та сире ҫавӑн пек саламлатӑп. Нумай калама пулать Василий Васильевич ҫинчен, Николаев ҫинчен. Ну, ҫавна кӑна калас килет. Ак пире пӗр сасӑ та чӑваш, чӑвашла вӗренмен ҫын сана чӑвашла калаҫма вӗрентрӗ. Ҫӑвар тултарса чӑвашла калаҫма вӗрентрӗ. Эпир ҫав сана пӑхса, Алексей Александрович Кондратьева пӑхса, Василий Васильевич Николаева пӑхса, хамӑрӑн чӑвашлӑха ушкӑнсӑмӑрта манмасӑр, астуса, калаҫма вӗренсе, ак культурӑна, хамӑрӑн йӑла-йӗркесене малаллах аталантармашкӑн тӑрӑшатпӑр. Паянхи уяв ӗнтӗ ҫав мӗнсем пуҫланӑ пирӗн пысӑк-пысӑк чаплӑ ҫыннӑмӑрсем пысӑк ӗҫ пуҫланӑн аталантару пулать. Ушкӑн районсенчен те килекенсене паян саламлатпӑр. Хамӑрӑн йӗркесене манманшӑн, хамӑрӑн чӗлхене юратнӑшӑн, Хамӑрӑн ӳсекен ачасене ак ҫакӑрӑм хамӑрӑн йӗрке, йӑла-йӗркесене парса хӑварнӑ, вӗрентнӗшӗн пурсӑра та ҫавӑншӑн пысӑк тав сӑмах сире. Халь ӗнтӗ паян паянхи уявра пирӗн хисеплӗ Васса Андреевна та пур, Николаева, сире тав тӑватпӑр. Василий Васильевич Николаева, Светлана Светлана Васильевна, ӑна та тав тӑватпӑр. Сирӗн аллушӑрсем ушкӑн пирӗн Шупашкар хӑнисене пурсӑра та ҫакӑн пек малалла та кашни ҫул 11 февральте ак ҫакӑнта илемлӗ Хурамал ҫӗрӗнче курмалла пултӑр, курӑшмалла пултӑр. Ак ҫакӑн пек праҫниксем аталанса пычӗр. Пурсӑра та сире спасибо. Сӑмаха Шупашкар хӑнисене паратпӑр. Тавтапуҫ, Зинаида Аркадьевна. Тӗнче тӑрӑх саланнӑ ман халӑх, пурӑнать хулара та ялта. Пур юрри те ташши савӑнмалӑх, ӗҫӗпе пуринчен те малта. Хамӑра упраса хӑварасчӗ, пӗрлешсе пурте пӗр чӑмӑра. Чӑвашсен ӳстӗр йышӗ, ӑрачӗ, парас марччӗ пӗтме хамӑра. Эпир чун-чӗререн саламлатпӑр аякран килнӗ хаклӑран та хаклӑ хӑнасене. Вӑл шутра Чӑваш Республикинчен килнӗ хӑнасем. Чӑваш Ен делегацийӗн ятӗнчен Василий Васильевич Николаев йӗркелесе янӑ Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ культурологи тӗпчевӗсен фончӗн директорӗн ҫумӗ, Чӑваш Республикинчи тавра пӗлӳҫӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи Эдуард Константинович Бахмисова сӑмах паратпӑр. Эдуард Константинович, сире сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Тавтапуҫ сире. Ҫакӑнта пуҫтарнӑ халӑх. Эпир ӗнер каҫа киле ҫитрӗмӗр. Ман мӗн калас килет? Пӗрремӗш раз килме эпир кунта яланах килсе ҫӳретпӗр. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек иртекен уявсем сирӗншӗн яланах питӗ савӑнӑҫлӑ. Кун пек уяв пӗрремӗш раз иртет. Но эпир пӗлетпӗр, чӑвашсен пӗр уяв та чӑваш тумӗсӗр иртмест. А пӗтӗм уяв. пуҫланасси вӑл чӑваш тумӗнчен тытӑнать. Куратӑп та халь, сиртен нумайӑшӗ чӑваш тумӗсемпе лараҫҫӗ. Василий Васильевич Николаев хӑй пурӑннӑ вӑхӑтра ҫакӑн ҫинчен ҫав тери тарӑн шутланӑ. Вӑл тӳрӗпе калатчӗ, эпир чӑвашсем чӑваш тумне тӑхӑнма, чӑваш чӗлхипе калаҫма вӑтанмалла мар, тетчӗ. Ҫак пуҫласа каякан, пуҫланса каякан уяв сирӗншӗн кашни ҫул ҫакӑн пек иртмелле пултӑр. Эпӗ ӗнтӗ хам енчен пӗр сӑмах каласа парасшӑн. Эпир Шупашкарта пурӑнакансем кун пек уява кашни ҫул чӑваш тумӗн уявне ирттеретпӗр. Ҫак программӑпа эпир ҫак фондра ӗҫленӗ май Константин Васильевич Иванов фончӗ ӑна Василий Васильевич Николаев пуҫласа яраканӗ. Тӗрлӗ ҫӗрте пултӑмӑр. Ну, кӗскен каласан, ҫак чӑваш тумне пӗр выставкӑпа илсе кайнӑччӗ. Чӑн малтан сцена ҫине тухсан курав залӗнче пуҫлаттӑмӑр ҫак кӗнекерен. Ҫак курава ирттерекен ертӳҫӗсене тыттараттӑмӑр малтан кӗнеке. Кӗнекене илсен тӳрех калатчӗҫ, кӗнекен хакне укҫа-тенкӗпе шутласа мар, а кӗнекен ӑшшиккипе. А ӑшшиккинчи пӗлтерӗшӗ кӗнекен йывӑрлӑхӗнчех туйӑнатчӗ. Пӗррехинче виҫсе пӑхрӑм та ҫак кӗнеке туртать 4 килограмма яхӑн. Ҫак кӗнеке алайӗнче кам та пулсан пур-и халь? Ҫӗклесе мухтанса калаҫма. А, вӑл выртать сцена ҫинче. Эп мӗн каласшӑн, ҫак выставкӑсемпе пӗр ҫӳретпӗр. Пӗрре илсе кайрӑм Ростов облаҫӗ, Станица Вешенская, Михаил Шолохов ҫуралнӑ ял. Шолохов тесе пурте пӗлетпӗр, да? Ҫав халӑх нумай пуҫтарӑннӑ. Паян та эсир куратӑр-ха ҫак сценӑсене чӑваш тумӗсем тумланнӑ хӗрачасем, каччӑсем тухаҫҫӗ. Эпир те унта кайрӑмӑр та, илсе кайнӑччӗ питӗ ҫав тери нумай современный чӑваш тумӗсем. Малтанах калаҫса татӑлтӑмӑр, пирӗн валли вӗсен Дон тӑрӑхӗнче ӳссе ҫитӗнекен ҫамрӑксене, казаксене пирӗн валли хатӗрлесе хума, суйласа илсе хитрисене, ҫӳллисене. Вара вӗсем ҫавӑн пек каччӑсене хӗрсем тупрӗҫ те, эпир ҫитсенех вӗсене тумлантартӑмӑр. Сцена ҫине илсе, илсе тухрӑмӑр та. Ҫак вырӑсла калаҫакан, Дон тӑрӑхӗнче пурӑнакан казаксем пӗр самантрах чӑваш тумне тумланӑ тӑхӑннӑ хыҫҫӑн чӑвашланса кайрӗҫ. Пиртен халь хӑш-пӗр чӑваш сӑмахсене ыйтаҫҫӗ. Мӗнле пуҫать вӑл тет? Ну, атте-аннесӗр пуҫне те ытти сӑмахсем. Пӗр каччӑ калать. Чӑвашла ӗнтӗ ыйта-ыйта вӗренчӗ вӑл. Эпӗ Шупашкара чӑваш хӗрӗ суйлама пырасшӑн тет. Тӗлмелле шухӑш. А тепӗр хӗрача калать. Каччӑ хӗр пирки шутлать, а тепӗр хӗрача калать. Вӑл ӗнтӗ студентка, пединститутра вӗренекенскер, виҫҫӗмӗш курсра сыватӑп. Кураскер, темле чӑвашсен те пур ҫинче. Вӑл хӗрача калать, ман ӗнтӗ тепӗр эрнерен тет, качча каймалла тет. Эп тет ҫак чӑваш кӗме хывмасӑрах качча кайма хатӗр тет. Ну, эп сире ӑнӑҫу сунасшӑн. Хамӑр енчен Шупашкарта Василий Васильевич Николаевӑн палӑкне лартнӑ вӑхӑтра питӗ халӑх нумай пуҫтарӑнчӗ. Унта ҫавӑннӑ фото фотографисене илсе килтӗмӗр эпир. Ҫав фотографисене парнелешнӗ пӗр кунта вырнаҫнӑ Василий Васильевич Николаевӑн музейӗ валли. Хорошо. Леонид Харитонович, Юрий Харитонович кунта килме тӑрӑшать. Ҫак памятнике тӑвакан авторӗ кунта Елена Васильевна ларать, Петербургра, академик вӑл, скульптор. Ҫавӑн фотографисем. Тавтапуҫ. Чӑваш тумӗ аваллӑхран паянлӑха ятлӑ кӗнеке ҫут тӗнче курни вунӑ ҫул иртсе кайрӗ. Пахаран та паха кӗнеке, кӗнеке вӑл. Ахальтен мар пулӗ унӑн авторӗсене 2006 ҫулта Чӑваш патшалӑх премийӗн лауреачӗсен ятне панӑ. Хӑнасен шутӗнче пирӗн чаплӑ ентешӗн мӑшӑрӗ Васа Андреевна тата кӗҫӗн хӗрӗ Светлана. Пӗтӗм килнӗ ҫынсем ятӗнчен сире хӗрӳллӗ салам! Тав сире! Пирӗн патра хӑнара ҫак чаплӑ кӗнекен тепӗр авторӗ, искусствовед Геннадий Николаевич Иванов-Арков. Геннадий Николаевич Тамашин сире ҫине пурӑнать. Пысӑк тав сире, хисеплӗ чӑвашсем, ентешсем, хисеплӗ Васса Андреевна, Светлана Васильевна. Вунӑ ҫул иртрӗ ӗнтӗ. Ҫав ҫулсем эпир Василий Васильевичпа пӗрле ӗҫленисем ӗнтӗ маншӑн телейлӗ вӑхӑт пулнӑ. Телейлӗ вӑхӑт, чаплӑ вӑхӑт теме пулать. Вот ҫав кӗнекене 10,000 тираж туни вӑл Василий Васильевичӑн питӗ ӑслӑ шухӑш пулчӗ. Халӗ те вӑл кӗнеке пур пирӗн культурӑра, йӗри-тавра та пур, тӗрлӗ лавккасенче те пур вӑл ӗнтӗ. Халь те ҫав кӗнеке кирлӗ, пурне те кирлӗ. Эсир ҫавӑнта куртӑр та пуль, выставкӑра, куравра ҫав кӗнеке тӑрӑх тунӑ пуканесем, тӗрӗсем, тумсем. Халь те чӑвашсене кирлӗ вӑл. Кӗнеке малалла та пурӑнать вӑл, малалла та пулать. Василий Васильевич ячӗ вӑл нихҫан та каймасть. Унсӑр та пуҫсӑр вӑл нумай ӗҫ тунӑ. Эпир халь пӗр тема ҫинчен ҫеҫ каларӑмӑр. Астӑвӑр-ха вӑл, чӑвашсен авалхи историпе тунӑ, тӗпчев тунӑ вӗт вӑл. Халь тӑватӑ том тума ӗлкӗрнӗ. Унччен те пӗр кӗнеке пурччӗ. Тата Николаевсен йӑхӗ ҫинчен альбомсем тунӑ вӗт, астӑватӑр-и? Родословная семьи Николаев. Ҫакна питӗ вӑйлӑ тӗпченӗ. Пысӑк ҫын пулса чӑнах та ҫав вӑхӑтрах эпир унпа ну, ҫын пек калаҫса, пире вӑл специалист пек ӗнтӗ хисеплесе пӗрле ӗҫленӗ. Оренбургра темиҫе хут та унпа пӗрле пӗр канашласа ларнӑ. Питӗ тимлӗн ӗҫлетчӗ вӑл. Питӗ пӗлтерӗшлӗ ун сӑмахсемччӗ кашнинчех. Вот, эсир ҫакӑнта куратӑр ӗнтӗ ҫак чӑваш костюм хуплашкине, вот ҫак хуплашки вӑл хӑй юлашки кунра, юлашки кунӗнче даже ҫӗрле вӑл чертеж туса пире пачӗ, чертеж пачӗ. Пирӗн дизайнер ӗҫлетчӗ унта ӗнтӗ, паллах, художник, специалист пурччӗ, ну, юлашкинче вӑл тоже вӑйсӑр темскер уже ывӑнса ҫитнӗ. Вара Василий Васильевич илсе карӗ киле вӑл ҫак ӳкерчӗке. Ирхине илсе килеҫҫӗ, прямо ручкӑпа, карандашпа, линейкӑпа тунӑ чертеж. Так и делать тетерӗ пире каларӗ. Вара ӗнтӗ ҫак хуплашка, ҫак хӗрпе пирӗн хӗрлӗ хуплашка, вӑл юлчӗ. Ҫак вара пӗтӗм халӑха вӑл кӗнекене ӗнтӗ уҫса парать теме пулать. Паян та эп ҫак кӗнекене илсе килтӗм. Пӑхӑр-ха, ку Василий Васильевич капӑр тумӗ хуплашка пекех ӗнтӗ вӑл. Ҫак хуплашкана эп хам та ӳкерсе патӑм дизайнерсене. Именно ҫав Василий Васильевич урокне астуса илсен те. Ку вӑл ман юлашки кӗнеке «Узор цвет символика» ятлӑ ӗнтӗ. Тӗрӗсем кунта, тумсем пур. Ҫак кӗнекене тунӑ чухне эпир пӗлтӗр кӑна турӑмӑр. Кашни кун Василий Васильевич шухӑшсене, сӑмахсене астуса ӗҫленӗ. Вӑл чи малтан ун мӗнле шухӑш пулнӑ? Капӑр тума чӑваш культурине хитре кӑтартас тесе, илемлӗ. Паллах ӗнтӗ, пирӗн историре тем те пулнӑ тесе калать пире вӑл. Ҫынсем те пӗр-пӗрне ҫинӗ унта уҫлӑх вӑхӑтра, ҫӑпатапа та ҫӳренӗ, тем те пулнӑ тет, анчах илемлӗхе кӑтартмалла, историре илемлӗх пулмалла. Вот, терӗ, костюм, эрешсем, вот ҫиме пӗтӗмпех илемлӗ пулмалла. Хитрелетсе мар, а илемлӗхне туртса кӑлармалла. Вот пӑхӑр-ха кунта йӗри-тавра, вот пирӗн кунта ведь илемлӗх пур. Вот ҫав вӑл чӑваш культурӑшӑн чи паха саманчӗ вӑл, ҫав вӑл сам чи, чи пахи вӑл ҫав. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫак альбома эпир ҫав, ҫав шухӑшпах турӑмӑр. Ку ӗнтӗ вӑл альбом, Василий Васильевичпа ӗҫленӗ хыҫҫӑн эп темиҫе кӗнеке кӑлартӑм ун хыҫҫӑн именно ҫав шухӑшсемпе ӗҫлесе. Вот ҫак альбома та ӗнтӗ паян. тӑван ялӗнчи музея парнелесе хӑварасшӑн. Вот узор символика. Юрий Харитонович тархасшӑн. Ну, тата хушса парас килет, хушса парас килет. Эпир чӑваш тум кӗнекине кунта, кунта та туса эпир ӳкерсе музейре кунта пулса эпир ҫав кун вӑл эпӗ астӑвасса кунта чиркӳ уҫнӑ кунне эпир тоже кунта пырса пирӗн ну ӗҫ ӗҫ ушкӑнӗ теме пулать. Фотограф кунта пирӗн пулса эпир те уява килмен ҫав кун фотографи тума ҫӳресе кунта ӳкерсе ҫӳресе. Кунти ялти хӗрачана та питӗ илемлӗ Таня ятлӑ хӗрачана та кӗртрӗмӗр ҫак чӑваш тум альбома ӗнтӗ кӗртрӗмӗр. Минкова Таня унта пур да вот. Паян та ӗнтӗ кунта килтӗм те, чӑнах та ҫав, ҫав самантсем мана аса, аса килчӗҫ ӗнтӗ. Юрать та. Ҫав самантсем аса килчӗҫ. Ну, чи малтан паллах ӗнтӗ Василий Васильевичпа ӗҫлени ӗнтӗ. Ну, ун хыҫҫӑн эпир унта пӗрле унпа урӑх проектсем туман, кӗнекесем туман те, шел ӗнтӗ. Пӗрле тумаллаччӗ. Ну, ман хамӑн вӑй пур, хамӑн тема пур теме пулать. Уна асра тытса, уна, ун, ун сӑнарсемпе хавхаланса малалла та ӗҫлетпӗр. Пурте ҫын пек ӗнтӗ ҫак шухӑшпа кунта пуҫтарӑннӑ пуль. Тав сире пурне те. Тавтапуҫ сире. Карталанса шуса пыраҫҫӗ, вӑййа тухсассӑн ҫамрӑксем. Ҫут ҫӑлтӑрлӑ хитре ҫу каҫӗ, хӗрсен ҫи-пуҫӗ чӑн илем. Тытса алран ал ҫаврӑнаҫҫӗ, тухсан хӗрсем сцена ҫине, ҫут тухйисем ҫиҫсе тӑраҫҫӗ, ахах мерчен пек каҫхине. Паян пирӗн патра хӑнара Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, чӑваш тумӗн чаплӑран та чаплӑ алӑ ӑсти, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ Зинаида Ивановна Воронова. Хисеплӗ Зинаида, Зинаида Ивановна, сире сӑмах паратпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ тӑвансем, ытарайми ватӑсем. Ҫамрӑксем, ачасем. Ҫакӑн пек уявсене ӗнтӗ эпир Чӑваш наци конгресӗн проекчӗпе 2007 ҫултанпа ӗҫлесе карӑмӑр ҫак проектпа. Ҫак проект пирӗн мӗне пӗлтерет вӑл? Чӑваш тумӗн уявӗ вӑхӑтӗнче эпир ачасене, ҫамрӑксене, ватӑсене авалхи тумсене манас мар тесе вӗсене арчаран кӑларса Ҫав тумсене сире кӑтартса, хамӑр тумсене сире кӑтартса, эсир пире хӑвӑр тумсемпе савӑнтарсан ҫакӑн пек питӗ тӗлӗнмелле уяв пулма пултарать. Ҫакӑн пек уявсене эпир Санкт-Петербургра та, Мускавра та, Пенза, Пушкӑртстанра та ирттернӗ, унтан Тутарстанра, Самар тӑрӑхӗнче, республикӑри мӗнпур шкулсенче ирттеретпӗр. Уҫӑ уроксем ирттерӗпӗр ҫак чӑваш тумӗн ахах мерчен аваллӑхӗ, звенящая россыпь веков тетпӗр, ҫак тематикӑпа ӗҫлетпӗр. Паян вара сирӗн умӑрта чӑваш тумӗн уявӗн пӗр сыпӑкӗ. Халӑх тумӗ ытарайми илемӗпе авалхи ӑрӑмлӑ вӑйӗпе тыткӑнлать. Чылайӑшӗ ӑна вӑйӑ картипе, ҫепӗҫ кӗвӗ-ҫемӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Теприсем вара асламӑш-кукамӑш ҫӳпҫинче упраннӑ, уявсенчи ӗлккен тӗрӗллӗ ҫи-пуҫа шӑнкӑр-шӑнкӑр капӑр аса илеҫҫӗ. Халӑх тумӗ пирӗн культурӑн асамӗ, вӑл ӗлӗк ҫынна пурнӑҫ тӑршшӗпе халӑхпа, ҫутҫанталӑкпа тата ҫут тӗнчепе татуллӑ пулма пиеленӗ. Халӑх тумӗпе пӗрле ал ӗҫ ӳнерӗ аталанса пынӑ. Чӑваш пир тӗртнӗ, ҫип пӗветнӗ, тӗрӗ эреш тӗрленӗ, капӑрлӑх ӑсталанӑ. Зинаида Воронова Чӑваш Республикинчи чи паллӑ халӑх ӑстисенчен пӗри. Вӑл тӗпчесе ӑсталанӑ тумсем, вӗт шӑрҫасемпе илемлетнӗ капӑрлӑхсем чӑваш тумӗсен сумне татах та ҫӳлерех ҫӗклеҫҫӗ. Ҫакӑнтах Татьяна Петрован, Геннадий Степановӑн, Надежда Ильина наци тумӗсене ҫӗлекен дизайн студисен ӗҫӗсене те курӑпӑр. Чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр-уҫҫӑн, хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Унта шӑрҫи те, вутпуҫҫи те, хушпу тухйи те чӑн-чӑнах. Ҫак хаклӑ тупрасен ӑсти те ав курӑр хӑвӑр умӑртах. Чӑваш тумне виҫӗ этнографиллӗ ушкӑна пайланӑ мар, эпир кӑштах тумсем пирки те каласа хӑварасшӑн. Астӑватӑр ӗнтӗ, ӗлӗк-авалах пирӗн нимле лавккасем те пулман. Лавккасем пулман пирки кашни килте, кашни хуҫалӑхра йывӑҫ станоксем ларнӑ. Ҫак станоксем ҫинче 32, 34, 36 Пушкӑртра вӗсем ак сурпан сарлакӑшӗсем, сарлакӑшӗсем те уйрӑм уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Пир татӑкӗсенчен, пир тӑрӑхӗсенчен пирӗн аннесем, асаннесем, кукамайсем ҫемьесем валли, ачасем валли пурин валли те хӑйсем тумсем ӑсталанӑ. Тумсем уяв вӑхӑтӗнче тӑхӑнмаллисем, ӗҫ вӑхӑтӗнче тӑхӑнмаллисем, ӗлӗкхи ӗҫкӗ-ҫикӗре тӑхӑннӑ тумсем вӗсем питӗ уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Малтанах ӗнтӗ вунсаккӑрмӗш ӗмӗр ҫурринче пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсен тумӗсем вӗсем шурӑ пиртен пулнӑ. Ку Ӗлӗкхи авалхи тум пулсан та унчченхи малтанхи ӗмӗрсен варринчи мар, ҫапах та вунтӑххӑрмӗш ӗмӗрхи тума кӑтартсан пирӗн чунра ҫемҫелӗх ҫуралать. Эпир ҫак тум ҫине юратса, асӑнса пӑхатпӑр. Ҫак тумсенчен пуҫланнӑ ӗнтӗ пирӗн хисеплӗ тумсем. Тум тесе калатпӑр пулсан тума пӗтӗмӗшле илсен тум ҫине мӗн кӗрет-ха пирӗн? Тум ҫинчи чи кирлӗ пайӗ мӗн пулать вӑл? Чи кирлӗ пайӗ мӗн пулать вӑл? Пурте калаҫатпӑр манпа. Илтмелле. Кӗпе пулать. Кӗпе ҫинче мӗн сыраҫҫӗ, ҫыхаҫҫӗ, мӗнле кашни районта уйрӑм калаҫҫӗ. Саппун. Саппунсем вӗсем тӗрлӗрен пулнӑ. Малтанах вӗсем, паллах, шурӑ саппунсем пулнӑ. Каярахпа ӗнтӗ, каярахпа кӑна вӗсене уйрӑм уйрӑм районсенчи кайран улачана уйрӑлса ҫыхӑнса кайнӑ мӗнсем вӗсем, тӗссем. Качча кайман хӗр тумӗ. Питӗ ӑшӑ туйӑмлӑ. Вара ун ҫинче пӑхӑр-ха, ӗлӗкхилле пуҫӗ ҫинче вырӑсла каласан округленная шапочка, вся-вся-вся вышитая чем? Бисером. Вӗт шӑрҫапа илемлетнӗ качча кайман хӗрачан тухйи, тухья тетпӗр. А тухйи ҫинче вара ӗлӗк-авалтан вӗт-ха пирӗн мӗн пур укҫа-тенкӗсем вӗсем кӗмӗлтен пулнӑ, ҫав пек вӗт. Кӗмӗл укҫасем, ҫак кӗмӗл укҫасем вӗсем ман яланах асӑрхаттарса хӑварас килет. Мӗн авалтан пирӗн чӑвашсем чухӑн ҫынсем пулман. Мӗншӗн тесен хӗр ҫинчи, хӗрарӑм ҫинчи ҫак капӑрлӑхсем вӗсем, укҫа-тенкӗсем вӗсем пирӗн пуянлӑха пӗлтернӗ. Пин те ҫиччӗр утмӑлмӗш ҫултан пуҫласа ҫак укҫа-тенкӗсем, кӗмӗл укҫасем ҫак хӗрӗн кӑкӑр умӗ ҫинче. Пуҫӗ ҫинче тухья, кӑкӑр умӗ лешӗ ҫинче мӗскер? Мӗн ятлӑ тетпӗр ҫакна? Мӗн тетпӗр, мӗн тетпӗр ҫакна? Тӗрӗс калатӑр, питӗ тӗрӗс. Ӑҫта мӑйя теҫҫӗ, ӑҫта мӑй ҫыххи теҫҫӗ, ҫав пек вӗт тӗрлӗрен. Маттур, ҫаврӑнса илсе хӑвна кӑтарт-ха мана, ан васка. Эпир хӗрсемпе эпир пан пачах та сцена ҫине тухса репетици тума. Ҫапах та сирӗн хӗрсем пӑхӑр-халӗ хӑйсене сцена ҫинче хитре тытрӗҫ. Ҫав пек вӗт. Айтӑр-ха вӗсене уншӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑватпӑр. Тавах сире пурне те ҫак кӗске пилӗк минут хушшинче ҫак коллекцине сцена ҫине илсе тухма май туса панӑшӑн. Малалла анат енчи чӑваш хӗрарӑмӗн тумне качча кайнӑ хӗрарӑм тумӗ тетпӗр. Каярахпа вара ытти тумсем пирки калаҫӑпӑр. Ку тум ҫинчи Уйрӑмлӑхсене пӑхсан, пӑхӑр халӗ качча кайнӑ хӗрарӑм пулсан пуҫӗ ҫинче унӑн малтанах сурпан сырӑнмалла. Сурпан ҫинчен кӑна вара пирӗн хӗрарӑм мӗн тӑхӑнать? Паллах, хушпу. Ку мӗне пӗлтерет? Мӗн вӑл сурпан ҫакки? Мӗн вӑл сурпан ҫакки? Акӑ вӑл сурпан ҫакки. Тӑр-ха, ҫакӑнтах тӑр. Паллах, шӳркеме. Паллах, шӳркеме. Вара уйрӑм Халь тӗрӗсем ҫинче ку уявра нумай калаҫса тӑмӑпӑр. Чӑваш тӗрри хакӗ пирки эпир пурте пӗлетпӗр. Мӗн тери сумлӑ вӑл пирӗн чӑваш тӗрри. Ӑна нихӑҫан та пирӗн аннесем, кукамайсем ячӗшӗн кӑна, илемӗшӗн тӗрлемен. Ҫак тӗрӗсем вӗсем пирӗн управҫӑсем, сыхлавҫӑсем шутланаҫҫӗ. Кӑкӑрум эрешне сыхлаҫҫӗ, хӗрарӑмӑн аллисене, хӗрарӑмӑн сывлӑхне упракан тӗрӗсем. Кӑсем ҫакӑн пек тӗрӗсем нимле халӑхӑн та ҫакӑн чухлӗ упранса юлман. Пирӗн чӑваш халӑхӑн кӑна ҫакӑн пек пуянлӑх сыхланса юлма пултарнӑ. Халӗ те вара эпир ҫакна ҫухатас мар тесе ҫак тӗрӗсене упраса хӑварса рунӑллӑ знакӗсене вулама пирӗн ачасем пултарччӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Тумне кӑшт кӑна ҫавне ҫавӑрса кӑтартса пӑхӑпӑр. Сурпансен сарлакӑшӗ те тӗрлӗрен пулать. Мӗншӗн тесен анатри чӑвашсен вӗсен ытларах анатри чӑвашсем вӗсем сирӗн пушкӑрт ҫӗрӗсем те кӗреҫҫӗ, тутарсем те, Чӗмпӗр облаҫӗнчи чӑваш хӗрарӑмӗсем те кӗреҫҫӗ. Вӗсен сурпанӗсем анатрисенчен те сарлакарах, сарлакарах тӑр-ха, ан васка, тӑр, вочакми, тӑр, тӑр, тӑр. Вот, ҫакӑн пек вӗсем сарлака. А вара анат енчисен сурпанӗ вӑл, анат енчи хӗрачи кӗрсе карнӑ иккен-ха, кил-ха ман пата. Кил-ха. Питӗ лайӑх. Хӗрачасем паллах хумханаҫҫӗ, типсем, сурпанӗсем тартасшӑн. Сурпанӗсем куратра вӗсем шурӑ тӗслӗ те ансӑртарах. Анатри чӑвашсенчен вӗсем ансӑртарах. Ҫын пирки тавах сире пурне те. Халь вара сцена ҫинче Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева. Турлаши, ай-яй-яй, турлаши, Маладан мала каясшӑн. Тапӑртатса тӑрать пирӗн тӑван, тапӑртатса тӑрать пирӗн тӑван, ай-яй-яй, пирӗн тӑван. Пире хисеп тӑвасшӑн, ай-яй-яй тӑвасшӑн. Куккук сана лайӑх-и? Куккук сана лайӑх-и? Ай-яй-яй лайӑх-и? Ҫӳресе вӗҫсе ҫӳреме, ай-яй-яй ҫӳреме. Тӑван сана лайӑх-и? Ай-яй-яй лайӑх-и, эпир килсе ҫӳресен, ай-яй-яй ҫӳресен. Эп уншӑн мар, куншӑн мар, эп уншӑн мар, куншӑн мар, ай-яй-яй куншӑн мар. Ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Ай-яй-яй пурӑнасшӑн. Ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Ай-яй-яй пурӑнасшӑн. Ну, маттур пурте пӗрле юрланӑ. Тапӑлӑш. Тата тепӗр юрӑ парне пултӑр сире валли, туссем. Ку юрра Илья Степанов ҫырнӑ. Сӑвви вара Лев Васильев Тракин. Юрӑ ячӗ Юраймарӑм-ши, саваймарӑм-ши? Ҫумӑр ҫӑвать-ши, куҫҫуль юхать-ши, темӗн ҫунтарать кӑкӑра. Тавтапуҫ. Тавах, Лариса. Тумсем пирки калаҫа пуҫласан яланах ҫакӑн пек чун савӑнать. Тумсен илемлӗхӗпе киленетпӗр, вӗсем ҫинчен питӗ нумай каласа парас килет. Паянхи уявра пирӗн Шупашкартан килнӗ паха тӗрӗ фирма ҫинчен нумай каласа памалла. Унӑн ертӳҫи Посынкина Наталья Ивановна. Ҫак фирмӑра ӗҫлекенсем чӑваш тумне упраса хӑварас тӗлӗшпе питӗ нумай тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ӑсталанӑ фольклор коллективсем валли хатӗрленӗ тумсем, ачасен валли хатӗрленӗ тумсем паянхи кун та пире пурне те савӑнтараҫҫӗ. Паха тӗрӗ фирмӑн кӗписемпе паллаштарас пулсан, ку кӗпене эпир хальхи вӑхӑтра усӑ курса фольклор коллективӗсене тӑхӑнтартма пултаратпӑр. Кӗпе ҫинче унӑн яркӑчӗ, яркӑчӗ ҫинче кӑкӑр умне кӑкӑр ум эрешне илемлетекенни мӗн ятлӑ-ха вӑл, мӗн ятлӑ кавӑрлӑх вӑл? Так, малалла каларӑмӑр. Малалла аса илетпӗр, аса илетпӗр. Мана тӗп ятне каласа парӑр. Мӗн ятлӑ ҫак Вырӑсла воротник теҫҫӗ. Так. Ну, сирӗн патра, пирӗн патра темӗпӗр ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир литература чӗлхипе калаҫатпӑр. Пирӗн анатри чӑвашсене те, анатри чӑвашсен тумӗсене те пӗлмелле ҫав пек вӗт. Эпир те Пушкӑрт тӑрӑхӗнчи хӗрарӑмсен тумӗсене те питӗ юратса тӑхӑнатпӑр, кӑтартатпӑр, вӗсем ҫинчен каласа паратпӑр. Ку мӗн ку? Мӑй ҫыххи мӗн пулчӗ? Сире паҫӑр кӑтартрӑм ҫапла-и? Ак ҫакӑ пирӗн мӑй ҫыххи пулать. Ак ку вара мӗн пулать? Ятне калӑр-ха мана. Кунта учительсем лараҫҫӗ. Ятне калӑр мана. Паллах, ҫуха. Паллах, ҫуха. Пуҫӗ ҫинче мӗн терӗмӗр? Паллах, тухья. Паха тӗрӗ фирмӑн тум куравӗ Ку тум ҫинче ҫак тӗрӗсем пирки калаҫсан, ҫак тӗрӗсем ӑна кашни хӗрарӑм хӑй пек кӑтартма пултарать. Тӗрлӗ енлӗ кашни художникӑн хӑйӗн почеркӗ. Паллах, Тата кӑкӑр эрешне илемлетекенӗ, ӑна упраканӗ, ун илемлӗхӗпе сире савӑнтараканӗ вӑл ҫуха. Ҫуха ҫинче, паллах, тухья. Тухья ҫинче эсир татах вунсаккӑрмӗш ӗмӗрти мӗнсене куратӑр? Укҫа-тенкӗсене куратӑр. Пахатӑр ӗҫлекен Андреева Анастасия Васильевнӑн тумӗсене пӑхнӑ чухне ҫакӑн ҫинчен калас килет. Уҫса кӑтартар-ха, вӑтанмасӑрах. Кунта ӗнтӗ арҫын кӗпи тетпӗр ҫапла. Арҫын кӗпи пӗчӗккине хӑйне евӗрлӗ ӑсталанӑ Анастасия Васильевна. Вара кӗпе ҫинчи Мужской праздничный халат. Эсир мана халь чӑвашла калатӑр. Мӗн, мӗн ятлӑ вӑл? Вӑл хӗрарӑмсен те пулма пултарать, хӗрачасен те пулма пултарать, арҫынсен те пулма пултарать. Мӗн ятлӑ вӑл? Паллах, шупӑр. Пурте пӗрле. Шупӑр. Тепӗр хут. Шупӑр. Арҫынсен праҫник вӑхӑтӗнче тӑхӑнмалли шупӑрӗ тейӗпӗр. Шупӑрӗ ҫинчи паллӑсем пирки нумай калаҫса тӑмастпӑр эсир ӑна кӗнекесем тӑрӑх вуланӑ, пӗлетӗр пурте ҫак паллӑсем мӗне пӗлтернине эсир пурте пӗлетӗр. Халь эпир сирӗнпе пӗрле курса савӑнатпӑр. Анастасия Васильевнӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тав тӑвӑпӑр. Хулари дизайн студийӗн кӗпи. Ку тум ҫинче эпир унӑн тум хатӗрӗсемпе пӗрле дизайн студийӗн директорӗпе паллашӑпӑр. Вӑл Меркулова Людмила Николаевна, художникӗ Ильина Надежда Федоровна. Ку тумпа Надежда Федоровна мӗн каласа парасшӑн? Анатри чӑваш хӗрӗн хитре, илӗртӳллӗ тум. Тум ҫинчи кӗпине вӑл ҫакӑн пек кӑтартса парать. Кӗпи ҫинчи тӗрӗсене, уйрӑм паллисене эсир куратӑр. Ку мӗне пӗлтерет? Паллах. Хӗрарӑм тумӗ пулсан вара эпир мӗн куратпӑр кунта? Сурпанне куратпӑр. Сурпан ҫинчи хальхи мӑй ҫыххине, мӑйя та тетпӗр. Ҫапла, ҫапла пурне те пӗлетӗр. Вара хӑйӗн пуҫӗ ҫинчи хушпӑвӗ. Паллах, ури ҫинчи туфли тӑхӑннӑ, туфли вара пӗтӗмлетсе ҫак тума хитрелетсе ҫакӑн пек кӑтартса парать. Паха тӗрӗ фирмӑри ҫамрӑк каччӑн кӗпи. Килӗшӳллӗ сире килӗшет-и? Сирӗн валли килӗшет пулсан, паян кунта пирӗнпе килнӗ художниксене, дизайнерсене ҫак тумсене заказ пама пултаратӑр. Хӑйсен кӗпи, хӑйсен куравӗ, хӑйсен илемлӗхӗ. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хак парасса шанатӑп. Халах Анастасия Васильевна Андрееван тумӗ. Ку тум ҫинче дизайнерӗ Канашина Анна вара хӑйне евӗрлӗ, пӑхӑр-халӗ хӑйне евӗрлӗ, хӑйне тӗслӗ тухьяпа ҫуха тӑхӑнтартса кӑтартас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен 2010 ҫулта Шупашкарта мӗнле опера премьери пулчӗ-ха Шывармань оперӑн премьери пулчӗ. Ҫав премьера вӑхӑтӗнче эпӗ Шыварманти хор коллективне тумлантартӑм тата унта ертсе пыракан Сарпи, Чӗкеҫ тата ытти рольсене хӑйсенне евӗрлӗ унти художникпа пӗрле ӑсталаса артистсене тумлантартӑмӑр. Ку ҫак Шывармань оперӑри Сарпи тӗп ролӗнче вылякан Сарпин тухйипе ҫухи. Ҫухин хыҫне пӑхӑр-халӗ, мӗнле илӗртӳллӗ чарӑнса тӑр-ха, ан васка. Чарӑнса тӑр, чарӑнса тӑр. Хитре ҫам пек вӗт. Чӑн-чӑн чӑваш хӗрӗ. Унӑн Шыварманӗнчи кӗпине илсе килеймерӗм ӗнтӗ. Вӑт ҫак чӑваш кӗпипе вӑл пӗрех ҫакна пӗрле кӑтартса парсан питӗ сумлӑ, илемлӗ курӑнма пултарать. Тавах сире пурне те. Халӗ сцена ҫинче эсир юратнӑ юрӑҫ Клара Осокина. Ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна, ҫӳлте тӑрна кӑшкӑрать. Айлюна, мӑйӗ ҫинче хӗлӗхленте, Айлюна, шурӑ шапа, шурӑ шапа. Шурӑ та шапа кашкӑрать, Ӑйруна ҫӗр типессе пӗлмест пуль-ҫке Ӑйруна. Ӳсет пӗрне вылятпӑр, ӳсет пӗрне вылятпӑр. Ӗмӗр иртессе пӗлместпӗр те, Айлюна, Айлюна, Айлюна. Ӗмӗр иртессе пӗлместпӗр-ҫке, Айлюна, Айлюна. Релаксин вӑхӑтра паян ӑшӑ сивӗ пулсассӑн та эпӗ халӗ сире эсир пӗлнӗ юрра, манпа пӗрле юрласа шанатӑп эпӗ, кӑвак ҫеҫ пӗлтен юрласа паратӑп. Манпа пӗрле илемлӗ хӗрсем ҫакӑнта тӑраҫҫӗ, мана илемлетсе сире пӑхтарса ҫавна ведь? Кӑвак Ҫеҫпӗл Анатолий Никитин, эсир ӑна паллатӑр. Ҫавна ведь? Ух, кайрӑмӑр. Ташлатпӑр хӗрсем, ҫавна. Парнеленӗ пурте пӗрле тусӑм терӗ юратса. Ыран каҫ та килеп хӗвел, анчах халӗ ҫук ҫапла. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел пулни. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел пулни. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, халь ӑҫта шырас сана? Таса килтӗм кӑвак ҫеҫпӗл, тупаймарӑм ҫав сана. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗл пулни. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Юрататӑп, юрататӑп, маншӑн эс хӗвел пулни. Юрататӑп, юрататӑп, эс пур чух телей тулли. Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, халь ӑҫта шырас сана? Кӑвак ҫеҫпӗл, кӑвак ҫеҫпӗл, тупрӑм, тупрӑм эп сана. Тата Василий Корнильевна. Тавах, Клара. Халӗ сцена ҫинче сирӗн хӗрсем, сирӗн хӗрарӑмсем ӑсталанӑ тумсене те пӑхса тухӑпӑр. Мӗншӗн тесен питӗ пӑшӑрханаҫҫӗ, питӗ пӑшӑрханаҫҫӗ сирӗн хӗрарӑмсем. Эпир тумсене тӗрӗс ҫӗре пӗр-ши теҫҫӗ, тӗрӗс тӑхӑнатпӑр-ши теҫҫӗ. Паллах, тӗрӗс. Сирӗн тӑрӑхри чӑваш хӗрарӑмӗсен, хӗрарӑмӗсен тумӗсем тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хамӑр тумсемпе савӑнар-ха паян. Чӑваш хӗрарӑмӑн кӗпи, саппунӗ мӗне тӑрать. Ӗлӗк-авал станок ҫинче ҫакӑн пек тӗрӗ кӑларса пирӗн аннесем, кукамайсем ҫакӑн пек илемлӗн кӑтартма пултарнӑ вӗт-ха хамӑрӑн пуянлӑхсене. Кунти уйрӑмсене те илсен, кӑкӑр ум эрешӗнчи паллӑсене илсен те, эсир пурте пӗлетӗр, ку тулли пурнӑҫпа пурӑнакан маттур чӑваш хӗрарӑмӗ. Тата мӗн каламалла, тулли пурнӑҫпа ачаллӑ, пӑчаллӑ хӗрарӑм. Мӗншӗн тесен кунта ун миҫе ача пурри те. Ҫакӑнта тӗрленнӗ, эпир ӑна вуласа пама та пултаратпӑр. Ҫак хӗрарӑмӑн паянхи кун миҫе ача, миҫе мӑнук, ҫавна вӑл веҫех ҫакӑнта тӗрлесе кӑтартнӑ. Енчен те ҫак хӗрарӑм кӑкӑрӗ ҫинче ак ҫак япали пӗр енче кӑна пулнӑ пулсан, вӑл мӗне пӗлтернӗ пулӗччӗ-ши? Мӗне пӗлтернӗ пулнӑ пулӗччӗ вӑл? Мана ответлесе пӑхӑр-ха. Шел пулин те, ҫак хӗрарӑмӑн упӑшки пиртен уйрӑлса кайнине пӗлтернӗ пулӗччӗ ҫав пек вӗт. Тӑлӑх арӑм теҫҫӗ-ха? Сирӗн тӑрӑхра мӗнле калаҫҫӗ? Тӑлӑх арӑм теҫҫӗ. Ку икӗ розетки те пур, значит, тулли пурнӑҫпа пурӑнакан, хальхи вӑхӑтра маттур та пултаруллӑ чӑваш ҫемйин хӗрарӑмӗ. Сурпан ҫаккине пӑхӑр. Сурпан ҫакки укҫи-тенкисем, паллах, хальхисем. Сирӗн ӗлӗкхисем ҫук. А ку ӗлӗкхи мар-и? Ак-ак-ак-ак-ак, ӗлӗкхи, ӗлӗкхи, ӗлӗкхи укҫа-тенкӗне упраса хӑварма пултарнӑ. Паянхи кун ҫакӑн пек капӑрлӑхсене, укҫа-тенкӗсене упраса хӑварнӑ ҫемье пуҫӗ вӑл, ҫемье вӑл чи маттур та телейлӗ ҫемье шутланать. Ҫавӑн пек вӗт, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек капӑрлӑхсене пирӗн упраса хӑварса хамӑр ачасене парнелесе хӑварасчӗ. Пирӗн ачасем хӑйсен ачисене парнелесе хӑварса ҫавӑн чухне кӑна эпир хамӑр чӑвашлӑха эпир татах та нумай вӑхӑта упраса хӑварма пултарнине пӗлтернӗ пулӗччӗ. Ҫавӑн пек вӗт? Укҫи-тенкисем, шӑрҫисем, пуҫ ҫинчи хӑйӗн хатӗрленӗ капӑрлӑхӗсем, вӗсем пурте, пурте сирӗн тӑрӑхри чӑваш маттур хӗрарӑмӗн тумне кӑтартса параҫҫӗ. Ӑна паллах кунтан кӑларса малаччӗ, ҫапах та пӑхӑр. Маттур хӗрарӑмсем, маттур, маттур. Сирӗнпе тӑрса сӑнта ӳкеттерес килет ман. Пӗрле. Халӗ сцена ҫинче Лариса Васильева. Хисеплӗ туссем, Сергей тепӗр юрӑ парне пултӑр. Ку юрра Олег Федоровпа Раиса Сарпи ҫырнӑ. Юрӑ ячӗ вара «Савни ҫӗнӗрен йӑлт пуҫлар». Пуҫлар-тӑк пуҫлар, хаваслӑрах! Сигналсем! Савни ҫӗнӗрен йӑл пуҫлар, Савни ҫӗнӗрен паллашар. Савни ҫӗнӗрен йӑл пуҫлар, Савни ҫӗнӗрен паллашар. Хачи тунӑ йӑнӑшсене Вӑрса хӑварар айккине. Савни хире хире ҫунар, Савни тӗл пулсан ял кулар. Шӑратта шӑнмалӑх парне, Чунри юрату ҫуркунне. Санпа эпир курнине, санпа эпир иртнине, Санпа эпир туйнине, кураяс ҫук ӗмӗрне. Санпа эпир курнине, санпа эпир иртнине, Санпа эпир туйнине, кураяс ҫук ӗмӗрне. пурте пӗлекен юрра юрлатпӑр. Ку юрра Юрий Кудаков ҫырнӑ, юрӑ ячӗ вара «Ӑҫта пултӑн халиччен?» Юрлатпӑр пӗрле. Ух! Малтан пурте пӗр-пӗрне паянхи уява килнӗ ятпа алӑ ҫупса саламлар-ха! Епле кахаличчен мана курмарӑн, Кунтах ҫӳренӗ-ҫке эп каҫсерен. Мӗн-ма-ши манран татса памарӑн, Телей ҫут ҫӑлтӑрне чӗртӳ кӳмерен. Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑн халиччен, Кампа чыс, кампа Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑн халиччен, Кампа чыс, кампа Уҫҫисем пӗркенчӗк хатӗрлеҫҫӗ, Шур куҫӑн шур ярама ярса. Тойкалӑк пек вӑл курчӗсем сӗркеҫҫӗ, Аманнӑ чӗрене лантарса. Ӑҫта ҫын, ӑҫта ӑҫта Кампа ҫын, кампа Ӑҫта ҫын, ӑҫта Кампа ҫын, кампа Яшӗмӗр пачах сисмерӗм, Хӗвел пек иртрӗ те манран кулса. Эссе пулин мана шеллетмерӗн, Ма килтӗн-ши ытла кая юлса? Ӑҫта чыс, ӑҫта Кама чыс, кама чыс, вуличчен, Ӑҫта чыс, ӑҫта Кама чыс, кама Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пулӑр халиччен? Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑр халиччен? Кама чыс, кама вуличчен? Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑр халиччен? Ӑҫта чыс, ӑҫта ӑҫта пултӑн халиччен? Кама чыс, кама вуличчен? Телеймӗш вӗренекенсем, таврапуҫ! Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Лариса Васильева. Халӗ сцена ҫинче эсир юратнӑ артистка, тӗнчери юрӑҫи, поэт, композитор Клара Осокина. Салам кӗпӗрченсене, питӗ ӑшӑ сехмет тулма, атя мала кайтпӑр. Ил туртернӗ эсӗ? Тур. Аса илӳ, паянхи патрахлара тата Альбина юратнӑ та пуль, эсир ӑна куртӑр пуль, ҫапла вӗт? Кӗнекесем сунать, компактистсем, вот эпӗ халӗ ҫав унӑн илемлӗ хӗрачан юррине юратӑп. Аса илӳ, Альбина юрату, Клара Осокина. Ачалӑх, пӗрремӗш юрату, ҫакӑ юрӑра. Сивӗ тӑрса вӗҫсе каяҫҫӗ, вӗҫсе каяҫҫӗ, вӗҫсе каяҫҫӗ кӑнтӑралла куркайӑксем. Ҫунаттисен сулӑмӗнче эп курса юлтӑм. Ҫара ураллӑ шух ачалӑха. Ҫунат. Вӗҫсе анаҫҫӗ, вӗҫсе анаҫҫӗ, Ҫӑка ҫинчен сар ҫулҫӑсем. Шутла тунсӑхӗнче эп курса юлтӑм. Ҫут ӗмӗтлӗ черчен юратӑва. Шутка тунсӑхӗнче эп курса юлтӑм. Ҫут ӗмӗтлӗ черчен юратӑва. Эп курса юлтӑм. Ҫут ӗмӗтлӗ черчен юратӑва. Ирӗклӗхе савса вӗҫсе ташлаҫҫӗ Вӗҫсе ташлаҫҫӗ, сиксе ташлаҫҫӗ юр пӗрчисем, ҫут кӗмӗлсем. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Хаваслӑ шавлӑ ҫут юратӑва. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Хаваслӑ шавлӑ ҫут юратӑва. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Ҫара ураллӑ шух ачалӑха. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Ах, ҫут ӗмӗтлӗ черчен юратӑва. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Хаваслӑ шавлӑ ҫут ҫамрӑклӑха. Сенкер куҫӗсенче эп курса юлтӑм. Ҫут ӗмӗтлӗ черчен юратӑва. Сенкер куҫсенче курса юлтӑм ҫара ураллӑ ҫап-ҫамрӑк ачалӑха. Тата сире пурне те тавтапуҫ.